podziękować, bo to jest taki skromny gest od nas w stosunku dla nich, a wiecie, nawet podejrzewam, nie litr paliwa to będzie kosztowało. Także zapraszam wszystkich serdecznie, a my w tym czasie spróbujemy ogarnąć z kolegami z Black Hole te motocykle, które były wybrane do kalendarza. Proszę Państwa, brakuje jeszcze 4 motocykli. Proszę przepuścić pana Bogdana tym pięknym Saharą.